So I hope you can see the presentation. Yes. So welcome everybody. Good afternoon and welcome to the 7th training session for Syrris. And today we're going to focus on the orb jacketed reactor system. 皆さん今日来ていただいてありがとうございました。それで、第7回、のシリーズトレーニングセッションを始めたいと思います。で、本日の内容は先にも、申し上げましたが、オーブについての話になります。オーブの二重間ですねの反応装置。So it's important to go back and remember the history of Syrris to understand why we started going into the lower end manual jacketed reactor systems. Syrris initially was providing higher end premium automated jacketed reactor systems since 2006. So that's with the Atlas and then the Atlas HD. 先にですね、少し履歴を見てですね、歴史を見てですね、以前にですね、一番最初会社ができたときに、プレミアムブランドとして自動化装置をメインに2006年からアトラス HD をやっていましたが、なぜそういうローコストのものを、製造しようということから、説明したいと思います。And not many, so the Atlas system was selling very well, and it was selling as a nice system. And at the low end, many people just bought glass jacketed reactors rather than systems. But we had an increase in competition and an increase in market demand to have lower cost manual systems, which really provided nice hardware without automation. 最初は、アトラス HD に関しては問題なく売れていました。ただ、マーケティングが良くなって、それから少しずつ浸透していたらですね、このマーケットとかにですね、少しずつそのお客様がですね、もっとそのローコストで、二重間の装置に、すごい聞かれ始めたんですね。So in 2015, Syrris strategically decided to address two key markets. This was following the acquisition of the glass blowing facility, Glass Solutions, where we have now in Sutton as AGI UK glass blowing facility. We wanted to address the manual jacketed reactor market at the lower end. So it's really focusing on price and performance, whereas we've always been focused on premium and performance. And the second market was to focus on the large scale reactor platform, and that's with the Orb Pilot system up to 50 liters. And Orb Pilot is what we will talk about in next week's session. で、最初は戦略としてですね、2015年に2つのキーマーケットに物を販売しようとしたんですね。で、1つ目がですね、そのマニュアルジャケットですね。マニュアルジャケットリアクターで、自動化、今まで自動化とブランド品ばっかり製造していましたが、やっぱ今回これからですね、二重間、それから、手動で運転できる、反応装置、そして、低価格で、提案しようと思っていました。で、もう一つのキーマーケットがですね、そうですね、大型の、パイロットプラントですね。で、こちらが、50リッターまでの二重間の反応装置をできればと思います。で、そのために、そのグラスソリューションという会社を買収して、それでこちらに力入れようという考えになりました。So by having our own glass facility, it enabled us to be able to have enough margin in the glassware to be able to focus on the lower end of the systems. And the key aim of Orb, when we went to set out to start designing this, is we wanted a very well-designed, easy-to-use system that is manual, that people would associate with Syrris, so the design and the ease of use, to look slightly different than other competitors on the market. But with the key thing now was be affordable and competitive in price. And on the left, you see actual designs. When we start looking at concepts and designs, the design team actually start doing drawings as well as on the computer. And these are the actual designs from the very first 4 meetings that we had. で、一つのキーポイントですね、ノーブシステムのデザインとしては、
デザインをシリスというブランド、シリスという製品のイメージを守りながら、できるだけ収納できるシステム、そしてローコストを、目指しながら、システムに取り込んでたんですね。で、一番、重要なポイントとしては、デザインを守りながら、競争力のある、金額ですね、価格を、提供できるようにという面になりました。で、左の下、のところにですね、一番最初に、デザインとかですね、図面というか、ドローイングがあると思いますので、それを一番最初にどういう形で作られたかって記載されています。So in 2015, we launched the Orb system. This is the Orb system here. As I mentioned, designed to be simple, easy to use, but also flexible with multiple vessels and a very fast and easy way to change out the vessels. The objective of this system and the aim was to be the highest performance system at that particular good value price. It was designed to compete with other manual systems like Radley's and Chemglass, but also maintaining this high performance that's expected from the Syrris in the marketplace. So it was a very challenging design and R&D process because we're used to always putting in high premium options, but we wanted to try and keep the same feel, but at a lower cost. And it is the only system to offer up to 10 liters in a benchtop format. So we can go from 100 mil to 10 liters. 2015年にですね、オーブジャケットリアクターが発売されました。で、デザインの重要なポイントとしては、簡単に取り付くことができる。でも、柔軟性のある、さまざまなベースに対応できる、ものとしてそれをメインテーマとしてそのデザインがされました。で、もう一つの大事なポイントが、高性能を守りながら、いい価格を提案できるようにっていうを目指されました。で、それから、ラードレスとかケムグラスと、競争力があるように、シリーズのデザインですね。その高性能を守りながら、できるだけ、値段を落として、それで、ラッドレスなどをケムグラスと、競争力はできるようにですね。で、一つの課題で、100ミリリッターから10リッターできるのはおそらく、シリーズのオーブだけですね。一つの課題で10リッターまでを取り付けることができるラブサイズでですね。So just to give an overview of the system, we go from 100 mil to 10 liter in a single footprint, all on the bench. We have different types of vessels, and you will see these when we go to Stephen in the lab. So we have the round bottomed, torus spherical, and also vacuum jacket. We have a temperature range of -90 through to 250 degrees. We have two different clamps. So this is our clamp system here. So we have two different sizes. So DN 100 for smaller vessels, 100 mil to 2 liters, and DN 150, which goes from 1 liter to 10 liter. We work in a normal operation range from vacuum to 0.25 bar, and we have different potential stirrers options we have available with a maximum torque with our current format at up to 200 Newton centimeters. オーブシステムの概要としてですね、一つが100ミリリッターから10リッターまでが一つの課題で全て対応しています。で、そのベッセルの中でですね、丸底タイプと、あとはトリスフェリカルというもので、朝日でいうと、天波鏡のものになります。それからバキュームジャケットですね、30巻。で、温度の範囲はマイナス90度から250度までです。で、クランプサイズは2つがありまして、DN100。で、その DN100 では 100ml から2リッターまでは対応しています。で、もう一つのクランプは DN150。こちらが1リッターから10リッターまでです。で、圧力の範囲は、バキュンが 0.25 バージまで対応しています。回転、そうですね、回転の方では、500rpm まで対応してて、800rpm とか様々な、
回転速度には対応しています。で、トークが200ニュートンバイ、パーセンチメーターまで対応できます。And the unique selling points of the system, like with all Syrris systems, they are tool-free, so you do not need tools, and you can change the vessel very rapidly and very easily. We have the 100 mils right through to 10 litres on the same frame. That's 100 mil, 250, 500, 1 litre, 2 litre, 5 litre, 10 litre. You can adjust the working height. We have torque limited vessel clamp supports. So that means you do not run the risk of breaking the vessel when you're tightening up the seal. We have a very easy way to lift the motor. So on other systems, it's sometimes quite complicated to lift the motor above the system. We do not have to worry about this. It's a very nice, easy way to lift the system. We have simple oil drain unit, and it's designed to be robust to be able to work for years and years in a laboratory environment. オーブシステムの、販売点をまとめるとですね、一つが、工具を必要がない。そして、ベッセルの交換が簡単に、できることで簡単にできます。それから同じ課題で同じフレームで 100ml から 10L まで対応しています。高さの調整もできますので、その、お客様の適切な高さにを調整することができます。それからクランプのサポートには、トークの制限がかかっていて、それでガラスの、破損とかを防止することができます。で、モーターを簡単に持ち上げることもできます。それからオールドレインユニットが入っていて、で、課題がですね、長持ちするように設計されていますので、何年使っても、ほとんど結構長持ちすることができます。So here is the system and all the different parts of it. But now at this point, we will move over to Stephen in the lab. So I'll stop sharing. Yeah. それから部品ごとのお話をしようと思いますが、ラボにいるスティーフェンさんからですね、もう少し、細かい説明できればと思います。Excuse me, Stephen, you don't have volume. Thank you very much. Okay. Better. So now we're going to actually look at the system. And one of the great things about Orb is when you actually get it out of the box and install, this is how it comes. So you already get the frame assembly and the clamp assembly already combined together. So it's very easy to install. 最初にですね、オーブを購入されると、箱の中から取り出すと、大体この形になっています。クランプがもうつないでいて、それで、すぐに使える状態になっています。その課題がです。So I'm just going to walk you through some of the features on the clamp and the frame first. So as Omar mentioned, you can work at multiple heights. So on the back of the frame, you have pre-configured slots for how high to lift where you can set the clamp, but it moves the whole assembly as one, so you don't have to disassemble and reassemble if you want to change the height of your reactor. So it's as simple as lifting it up, and you can move up and down to be at the right height for either yourself or for the reactor that you're using. 最初にはクランプと課題についてお話しできればと思います。で、課題の背面にですね、穴が開いてありまして、その穴によってその高さの調整ができます。で、クランプと、そのノズルとかも全部一つになっておりますので、高さを、調整するときには全部丸ごと動かすことができます。なので、そんな、全部外したりとかそういうの必要ではありません。So on the frame, we also have a couple of features that are designed to protect your glassware and also make it easy to drain your oil. So on the side of the reactor, much the same as Atlas HD, we can see we have an oil drain unit which connects to your circulator, and then simply by pressing this button you can drain your oil back into your circulator. Also, because you have a long circulator pipe, it's resting on the oil drain unit. You actually only have
a very small oil pipe that's connecting to the reactor, so that limits a lot of the strain that would be put on the sidearm. And the same is true on the other side. For the oil pipe, we have a clamp so that all the weight of the oil pipe is actually supported by the frame, so you're not putting any stress on your glassware. オウム装置には、ガラスを守るためにですね、様々な機能がついております。で、一つがサーキュレーターから来る、ホースパイプですね。そちらが、直接ガラスにではなくて、課題につなげるようになっています。片方ですね。で、これを、そちらにつないで、そこから左側、に出るように、つなぐことができます。で、もう一つ、先ほどExcuse me, Stephen, could you please turn one more time for the other side? No, for the other one. Yes, that one. Okay. Thank you. で、こちらにはですね、もう一つのホースが、サーキュレーターから来るホースが、そちらが、サポートがついておりまして、で、オールドレインユニット、アトラスと一緒ですね、オールドレインユニットがついております、ボタンで。ただ、これが一つドレインするためには一つだけでは十分満たされるので、下はただサポートですね。ホースをサポートするためだけになっています。OK, thank you. So I will walk you through the features on the clamp as we look at them. So the first thing that we're going to do as we set up our reactor is to put the actual reactor into the system. So here we have a 5-litre jacketed reactor with a torospherical bottom. As with all of the Syrris glassware, we have our spring-loaded bottom outlet valve. In this case, because you're now going to larger vessels, we actually have a wider diameter outlet valve. And also you still have the quick connection, so you can easily connect your oil pipes to your reactor. So it's a case of opening the clamp and then just putting the vessel in. Once the vessel's in, you can it's supported by the clamp even when the clamp is fully open. 最初にですね、ベセルをつければと思います。で、ベセル、今のはですね、5リッターの、トリスフェリカルモデルになります。で、下にスプリングがついている、フラッシュバルブが、こちらも、含まれています。で、左側にですね、簡単に取り付けができる、端部のところのですね、実写でいうと SQG ですね。朝日でいうと SQG に似た形になっています。で、ベッセルを課題につけるときにですね、クランプを、閉じなくても、押さえる、開けたままでもベッセルを押さえることもできますので、落ちる心配がありません。So now we can start putting the rest of our vessel in. So first we have our vessel seal and a locating ring. This essentially sits on the top flange of the vessel and makes sure that your seal is always in the correct position. So first of all, put the locating ring in and then the seal. Now I can grab the lid. So all lids are 7-port lids. So you have ports for probes, solid addition, your stirrer, seal and guide, but also we have baffle ports, which I'll show you in a second. ベッセルの、上にですね、ガスケットのような形している PTFE のものがありますけど、それが、オーリングが真ん中に来るようにっていう、役割があります。それをつけた後にオーリングをつけて、それで、シール力が高まります。で、シリーズのオーブでは、リードには7個口になっています。で、その7個口にはですね、スタラーガイドであって、温度計。で、それからですね、バフルとかも簡単に取り付けることができます。So with our stirrer, seal and guide and stirrer, in this case I'm using a turbine style stirrer. We have many available depending on what the customer requires, but it's simply a case of putting it through your stirrer, seal and guide and tightening. With the stirrer, seal and guide, it allows you to move the stirrer up and down to get the correct position in your vessel. So to put the lid in, simply a case of tilting the bottom of the vessel forward slightly and letting it go. So now the vessel is in with the lid and the vessel fully unsecured, but still held in place by the clamp. So to do up the clamp, it's a case of, it works much the same as the Atlas HD clamp in the fact that it's torque limited, so you can't over tighten your clamp.
once it gets to the maximum tightness, it won't go any tighter and you'll hear a click. But to undo the clamp is very simple and it's just still very easy to undo by hand. So even though you've got great sealing with the torque limited, it means that you don't have to put a lot of force in to get the right force on your clamp. そうですね、先ほどですね、スタラーガイド、その攪拌シールをつけて、それで真ん中、先つけられていたのはプロペラタイプの攪拌ですね、攪拌バネですね。その攪拌バネをつけて、高さを調整して、で、後で、攪拌シールの上の部分を締めたら、その、長さには調整、固定をすることができます。で、先ほどベースセルを置いても、あとベースセルを置いて、それからシール、で、その上にリード、カバーを置いても、それでも、クランプを締めなくても、そのまま押さえることができます。で、安全のためにそれからクランプを、安全とそのシール力ですね、を高めるためにそのクランプを締めて、で、クランプの、には、そのトルクの制限がかかっているので、いっぱい締めてもある程度まで締めたら、その空回りし始めるんですね。ただ、外すのも左に回すこと、時の刃回しになるんですが、そんなに力入れずに左に曲げたら、回したら、簡単に外すこともできますので、とても取り付けやすい、そして、外しやすい構造となっています。So with the vessel in place and as part of our aim to have the system perform as well as possible, we found that once you get over 2 or 3 litres, sometimes stirring performance can suffer a little bit due to the formation of a big vortex in your vessel. So we wanted to offer baffles to the customer, but we wanted it to be something that wasn't either integral to the vessel or very difficult to clean. So we developed top-loaded baffles that use Rotovis fittings, and these literally just slot through the lid of the reactor and then tighten up. So they can be, we have low and high shear baffles. So these are low shear baffles. They have a round cross section. Our high shear baffles, which introduce more turbulence, have a concave triangle style geometry. But again, these can be added at any point and can be easily removed for cleaning at the end of your reaction. そしてお客様の、希望によりですね、例えばその攪拌能力を上げたい、それから、アプリケーションによってどうしても攪拌はもう少し高めたいといけないときにですね、簡単にできる方法としては、外付けの、バフになります。ベースの中になってしまうと、その後からの洗浄とか難しくなりますので、簡単な方法を考えて、それでいつでも、簡単に取り付けられるように、こちらの方法にたどり着きました。でこちらを簡単に外すことができて、そして長さも、2種類がありまして、そして形状も2種類ぐらいありますので、その希望されている攪拌に合わせて、そのバフルを、選択することもできます。So really the last part to get the system set up, so you can kind of see how quickly an orb system can be put together. The last part to put in is probably the most important, and is the stirrer motor. So the stirrer motor is mounted onto this arm, and the best way to mount it at the start is to lift the arm out of the way and twist it to the side. This is how you will move the reactor as you, we'll move the stirrer as you use it, and it makes sure that it's out of the way and allows you to remove everything from the clamp without having to take the stirrer off the system. で次にはですね、重要なパーツとしてですね、攪拌モーターですね。で、攪拌モーターをつけるにはですね、右側の棒ですね、下からを持ち上げて、で、回すだけで、それを取り外すことができるんですね。で、今からその攪拌モーターをつけようと思います。So we have a pole on the back of our stirrer, and we have a hole in the top of this motor mount. So if we insert it here, we can now lift the stirrer back to where it needs to be and just have, oh, sorry, I need to put this down a tiny bit, there we go. We can align the stirrer, just to make sure, oh, there we go. So once the stirrer is aligned once, you never need to do it again.
So now that the stirrer is tight in position, to tighten the stirrer, you just simply tighten the chuck. Now our stirrer spins as we would like, but when we want to finish our reaction and go back to and remove the stirrer, simply a case of undoing the stirrer motor. And because the joy of this is you don't have to do any heavy lifting above head height. You're lifting from roughly waist height, you lift it up, move it out of the way, and then when you want to come back, you don't have to worry about fiddling around and realigning your stirrer. Simply lift it back and put it back down, so it's aligned every time. はい、それで付け方としてですね、裏側の、棒がありまして、その攪拌モーターの。で、その棒を、そのサポートに穴がありまして、その穴を通す形になります。で、その穴にがですね、上の方にボルトがありまして、それで閉めることができます。で、一番最初にはどうしても、やっぱり中心に合わせることが必要ですね。ゆっくり下ろしていただいて、閉めて、それから攪拌シールの、上の部分も閉めていただいて、で、それで一回固定させたらですね、その後を外そうとしたらですね、攪拌ガイドの、ところだけを緩めて、それで一回持ち上げて、で、ずらすことで、十分ですね。で、何回もつけようとしたら、ただ、一番最初の、スタラー、の攪拌バネの、棒ですね。あそこに入れれば、後からの調整がいらないんですね。ただ1回だけですね。1回目だけはその調整が必要です。So the last two features are fairly small. The first one is a safety feature. So we have a large volume drip tray to collect any spillages from your reactor in the case of any spillages. And also similar to Atlas HD, we have an oil pipe tidy. So when you're finished with your oil pipes connected to your reactor, you can simply unattach them and attach them to this oil pipe tidy. That means you don't have any oil leaks even when your reactor is not in use. So it keeps the oil pipes in an elevated position. で、安全面ではですね、下にトレイがありまして、そちらのトレイが5リッターまでの容量を、そうです、容量をできます。で、それからベースエルが、サーキュレーターから、課題からクールパイプを使ってないときにですね、そちらを外していただいて、で、漏れを防ぐためには、課題にはですね、今つないでいるところですね。そちらには一定にベースエルから外して、そこに差し込むことができますね。もう下の方2つありますので、下のもう1つの方もそちらにつないで、それで漏れを防止しながら、ベースエルをフリーにさせて、それで、ベースエルを外すときとかにはとても便利な機能になっております。So from a hardware point of view, I think that gives you a good overview of the system. Omar, if there's anything that I've left out, I can cover it now while we're sharing. But I think that was giving a good rundown of the oil system. No, I agree. The one thing just to mention on here is it's all standard port lids at the top. So for any probes, condensers that you need, they're all going into standard lids. And we have a full range of different stirring impellers. So as with all Syrris vessels, whatever the customer would like. Stephen, I think that is a pitch blade turbine stirrer we have there. Yeah. We also have anchors, retrieve curve impellers, and we do lots of custom stirrers depending on people's processes. Exactly, yeah. カバーにですね、上の方7個口になっておりまして、それでさまざまなアクセサリーに対応しています。コンデンサであったり、ペーハー、それから、もちろん攪拌、それから濁りを貼るためとかですね、温度計ですね。で、それだけではなくて、攪拌棒とかですね、そちらはさまざまな形にはしています。プロペラー、アンカー、それから交代翼とかですね。それで、もしなんか質問がありましたら、Syrrisに問い合わせしていただけたら、そちらで対応できる可能性が高いので、ぜひ問い合わせてください。And one final comment while Stephen is still on the screen. I hope you all agree that the demo and showing the customer the system and some of these features that Stephen has shown you is actually very powerful. So customers are unused to having the nice feel of the torque limited clamp and how you put vessels in, how you
lift up the stirrer motor. So when they actually see this, this is something that's very powerful. And the more people that we can actually show the orb system and also the Atlas system to, usually that is the way that we need to lead with our sales, is by physically trying to show these systems. で、お客様にはオーブ装置を提案するときには、まあ、いろんなことを言うよりですね、そのものを見せてですね、それでトーク制限があるクランプであったり、簡単に、高さの調整とか、さまざまな性能を見せることが一番のポイントですね。で、それで販売につながりやすいんではないかなと思います。Okay. Okay, thank you, Stephen. So now it should be back on the presentation. So I think the most important part of this session really is what was just happened and to be able to see the system. I'll now just look a little bit more into some of the options and the competition to finish off the session. で、このセッションの一番大事なポイントがですね、オーブ装置自体を見て、それで先ほどお見せしたですね、その機能ですね、をお客様にどうやって説明できるか一番のポイントですね。So if people want an automated system, typically we try and sell them an Atlas system. It is dedicated for automation, either from the touchscreen or the PC. However, many people want to start with a manual system or a lower cost and then look for automation either later or a lower cost automation. So we are able to provide automation using the Atlas software or indeed the Reactor Master. And we also have the Atlas pump, which can either be used with any reactor by itself. And we saw the Atlas pump in an earlier session, but it can also do some automated logging and dosing. 基本的には自動化を、お探しているお客様にはアトラスを、進めていただけたらと思います。ただ、自動化ではなくて手動、で、反応を行いたい方、もしくは今はいらないかもしれませんが、後から自動化を、したい方にはですね、オーブを提案していただいて、後からリアクターマスターという、アクセサリーをつけて、それか、アトラスソフトも使うことができます。で、それからさらに自動化を進められたい方とかですね、アトラスポンプを進めていただいたりですね。で、それからアトラスの PC ソフトウェアでは、実験などの調整も可能ですので、後から自動化されたお客様にこちらを進めていただけたらと思います。So I know that with AGI we have the option of having the Meta Toledo RX10 system. A lot of times this is quite an expensive solution. So if a customer is looking to try and have a lower cost reactor, many times the automation from Metler is too expensive. So actually the automation solutions that we have here for Orb, but this would also be true for AGI benchtop reactors, is a lot more cost effective. It wouldn't be as advanced from a data handling point of view, but it is also a more cost-effective way of providing automation. で、お客様が、自動化をされたい場合は、基本的には普通の反応装置を購入して、で、後から、例えばメートラのアレクスティンとかを、購入されて、それで自動化に進むことは多いんですが、そういうお客様が予算があんまりない、それか本当に低価格を探されているお客様には、こちらのリアクターマスター、もしくはアトラスソフトウェアを進めていただけたら、かなりの高性能を守りながら、低価格を提案することができますので、ぜひこちらも視野に入れていただけたらと思います。So, to understand the competition, first of all, we have to look at what we now currently have as AGI. We have 3 different benchtop systems. Sorry. It's okay. Okay. And it's important when we come to a sales point of view is that we compare like for like, especially against the competition. So if we first look at what we have
under AGI, we now have the Orb system, the Atlas system, and the benchtop reactor system. And if you think what I can see here from the different categories, automation, many different vessels on the common frame, rapid vessel change, you can see that the Atlas system really is a premium system. But of course, the price is higher. And the Orb system and the AGI benchtop system are a similar price, and they're similar functionality also. 最初にですね、オーブ、などを進めるときですね、その前に、どんな装置か、それで、他の反応装置には、機能一つ一つを比較する必要があります。で、今、右下の、表があるんですが、そちらにはオーブ、それからアトラス HD、で、あとは、AGI のベンチトップがあります。で、こちらを見ていただくと、アトラス HD は、まあ、本当にプレミアムになっておりまして、なので、そのためにも、ちょっと高い金額になってしまうんですね。なので、一番最初に見ていただきたいのは、一つ一つの機能を比較していただいて、それで、適切な装置を選ぶことですね。In the past, when we're going for a competitive situation against a system like Radley's, before we had Orb, some customers are comparing Atlas HD with the Radley system. And Atlas HD is more comparable to Orb. So customers would not understand the differences unless they actually saw the system. And we started losing a few sales because of the price by comparing a Radley's system versus an Atlas system. However, when we introduced Orb, we could then present the customer with two options. The customer would see that Orb is similar to a Radley's. It is, we believe, higher performance and better handling than the Radley system, and it is actually a better price. So then that gives the customer, so often we would win when we're able to compare Orb with Radley's, and sometimes this also led to Atlas sales because they can clearly see the difference between Orb, the reactor ready from Radley's, and Atlas, and it gave them a full choice. 過去にはですね、オーブが発売される前にですね、よくアトラス HD の方を、ラドレスの反応装置と比較されていたんですね。ただ、これを比較されると金額面では、やっぱりアトラスが負けてしまうんですね。なぜなら、性能としてはもう全く違いますので。なので、オーブができてから、そのオーブの方がラドレスに近いですね。で、オーブがラドレスと、似た金額で、高性能を守りながらということになりますので、いろんな面では勝てると思います。で、オーブができてから、オーブとアトラスの比較も簡単にできるようになって、それでアトラスの販売にもつながることができました。And if the customer has, usually if the customer has enough budget, they will almost always choose Atlas HD, especially if they end up seeing the system. で、お客様は基本的には、シリーズのものは一番勧められるのはやっぱりアトラス HD の方ですね。一番高性能なので。So, to help support your sales, as always, the Syrris team in the UK are here to help support you. We are making a sales pack, which we are soon to release, which will have all the information that you need to help win the sale. In particular, the battle cards are very useful. This is all the information to understand the competitive situation and where we focus our systems. And you can see this is an example of the Atlas, but we have one for Orb and Orb Pilot. And you see all the different systems here with different areas to try and focus on from a sales perspective. And as we mentioned before, Orb's main competitors are Radley's, Chemglass, and also local jacketed reactor systems. And we've addressed how we should attack each of these in a sales situation in the battle cards.
で、その販売をですね、サポートするためにですね、以前にものセッションにも多少お話ししましたが、そのセールスパックっていうのを、提供できればと思います。で、このセールスパックっていうのは、相手その競合を、もう少し理解できるように、そしてどうやって、何が、その違いとかですね、異なる点がありまして、それでどうやって勝てる、その各装置の現時点でどこまで進められているとかなど、さまざまな情報が含められています。で、こちらのバトルカードにはですね、その競合に対してはどう進めれば、販売につながるかっていういいガイドになりますので、ぜひご覧になればと思います。で、オーブの一番の競合がですね、やっぱりラッドレースとケムグラス。で、あとは、各国のローカルの、ガラス加工会社ですね、になっておりますので。で、こちらの、右下のシートがですね、こちらのセールスパックに含まれていて、各有名な、一番有名な装置ですね、ブランドの、スペックとかは含まれています。So then thinking about the sales strategy, with Orb, we have a dilemma. So we believe Orb is one of the most powerful reactor systems per value on the marketplace. It is very powerful. So to do what Stephen did to show the system, it is a very powerful demonstration for convincing the customer. However, the Atlas system is also very, very powerful and probably even more powerful to demo in front of the system. Most customers, when they see Atlas in demo, would say, wow. Currently, we are able to sell the same amount of time and effort is taken to sell either an Orb or an Atlas system. So we need to always try and find ways, because of the sales price, to find effective, cost-effective ways to try and make sure we get Orb out in front of people. So we try and make sure it is as many shows as possible. Because it's easy to install, we ship it out to customers to let them have a feel. And we do many, many web demos and videos and customer testimonials. And again, we can help with this. オーブンのその販売戦略としてですね、一番大事にしないといけないのは、オーブンがとても優れている装置ということですね。今先ほどスティーフェンさんが、その見せていただいた通りですね、こちらがお客様の前でその装置を動かしたりとか、そういうデモを行うことによってとても、説得力があって、そしてお客様にもう簡単にですね、明確にその、商品の、動かし方とか使い方を見せることができるんですね。で、現在ですね、オーブとアトラスは大体同じ数量ぐらいのものを売れてるんですね。なので、同じくオーブとアトラスシステムではとても、高性能ということは間違いないですね。OK? And the final slide is, what should we do as a sales team? We believe, and we have had most success by leading with Atlas. Atlas has the most amount of money, and it's also got the largest wow factor. So customers, when they see it, they would aspire to have an Atlas because they will see the really premium engineering and also all the thought gone into the system. It is a very powerful system. We always lead with Atlas for customers, and we proactively try and show customers as many times with Atlas. During the qualification of our sales, we introduce Orb, and we then focus on Orb if we're aware that the customer has a lower budget, or if we're aware that customers do not need automation. And it's only when customers are specifically looking and comparing with other manual reactor systems we lead with Orb. And I think this is an important strategy to make sure, because it will maximize our sales and our revenues if we follow this approach, leading with Atlas and then introducing Orb. We will show people the difference between the systems, and we are very open, and usually the customer will select Atlas, which is good for more revenue for AGI. オーブの販売の戦略としてですね、
今までは、一番やっていただきたいのは、やっぱり新しい HD を進めることですね。新しい HD の方が高性能であって、そしてさまざま機能、アクセサリー、そしてプロセスにも対応していますので、こちらを進めていくのは一番大事ですね。ただ、進めていくうちに、予算であったり、どういうふうに使うか、そのプロセスによって、こう合わせていくためには、どういった時に応募を進めたらかというと、一番一つ目が、お客様が、その予算が低い時ですね。あんまりアトラスでは難しい場合とかですね。その時には応募を進める。あともう一つは自動化がいらない時ですね。自動化がいらない時では、もしくは後から必要になる時は、やっぱり応募を進めていただくと、お客様も高性能でローコストっていう、反応装置を手に入ることができます。で、もう一つは、あくまでもお客様が、手動だけの反応装置を探しているときですね。こういうときもやっぱり応募を進めていただくのはポイントになりますね。Okay. And one thing that's really nice about Orb, and we've had this in a few sites around the world, is that once we get one sale for Orb, typically this leads to more and more sales. So in AGC, Asahi Chemical Company in I think is in West Japan, we have maybe 4 or 5 Orb systems. They're very happy. They bought one, then another, then another, then another, and we see this with Orb. So once we put the effort in with Orb, we are able to start seeing more sales coming in, which is a very powerful thing. 応募の一つの特徴としてですね、一つを販売できると、後からの追加を求められるケースが多いんですね。今ですね、西日本の方の、おそらく AGC の方ですね。で、一つの応募が販売されて、後から一つ、それから後からまた一つですね、追加されてきましたので、やっぱり応募を一つ売ると、後からのその便利性を見て、追加になるケースが多いですね。Okay, so thank you very much for your attention during this session. There is one more thing that I would just quite like to just say before we finish, and I'll just share. Please all remember about the team training site, the Syrris.com team training site. We can send this out again. Here is where we have all the sessions. So you can see we have done 6 sessions here. Today was the 7th on Orb, and we have 2 more left. And the latest video will be here, but you have all the videos down the side. And you have a video with Japanese subtitles and actually the recording of our training session with Oscar's translations. これで、こちらのセッションを終わりたいと思います。で、最後にですね、皆様忘れないようにですね、こちらの動画全部、サイトにアップされています。で、今見られている Syrris.com のチームトレーニングですね。皆様スケジュールを見ていただくと、スケジュールの方に追加されているので、そこからアクセスしていただいても問題ございません。で、今見ていただくと、今日で7セッション目になりまして、6セッションまではもうすでにアップされています。で、こちらが2つの、シリスの製品プラス、字幕、日本語の字幕。で、もう一つが、実際に行われているセッションの録画された分ですね。なので、これも、この2つのパターンがありますので、好きな動画を見ていただいて、いつでも確認できますので、ぜひご覧になってください。ただ一つ注意しないといけないのは、その字幕になっているものがあくまでも AI で通訳されたものなので、ちょっと変わった日本語あったりとか、でもある程度は多分理解できると思いますが、もし希望があれば教えていただけたら、修正は多少はできると思います。で、これで、今日終わりたいと思います。OK, Omar? Okay, so thank you everybody, and any questions, we're here, and if not, we look forward to trying to see everybody this time next week for Orb Pilot.
で、これで、終わりたいと思いますが、もし質問があれば、今から、受け付けますので、もし質問がなければ、来週のですね、火曜日にはオーブパイロットについて第 8回の、セッションになりますので、その時にはオーブパイロットについてお話しできればと思います。